Сіняя бульба і сала, самагон. Што не зайшло ў багажнік, залезе ў салон. Блок сілікатны, поўненькі паддон. Палова ў багажнік, палова ў салон. Ты не кажы пра новенькія джыпы. Жыццё не мёд, які базар, вакзал, а ў мяне найлепшая машына. Volkswagen Passat універсал. Езжу, як Шумахер, демонет, ну крыху перашкаджае загружаны салон. Там хоть свініны, бульбы, сала, самагон і блок сілікатны, поўненькі паддон. Я сваю машыну урэшце разгрузіў, поўны бак саляркі ў салоне заліў. Еду да палякаў, паліва прадам, грошы атрымаю і назад айда, каму жанчынам, а каму мужчынам. Каму Версаль, каму універсал, а для мяне найлепшая машына. Volkswagen Passat універсал. Раз! На граніцы з Польшчай я заняў чаргу. Калі хто захоча, прапусціць магу. Заплаці мне роўна 25 УЕ, і я тады спакойна прапушчу цябе. Поўны бак саляркі полякам прадаў, грошы атрымаў і много накупляў. Так, паўсініне, бульбы, сала, самагон і блок сілікатны, поўненькі паддон. Вось так мы ўсе сапраўдныя мужчыны. Адказваю за тое, што сказаў, для ўсіх, для нас найлепшая машына. Volkswagen Passat універсал. Тут не трэба, не, тут ты не трэба. Тут не. Вось так мы ўсе сапраўдныя мужчыны. Тут так і павінен быць русский мир. Вось так. Вось так мы ўсе. Вось так, як русский мир, звычайна, вот такі голас.